dir, nou swazir enn zour bien spesifik pou organiz sa kolok la, e li zour lindepandans. Parski dan lalit nou panse, li difisil imazinn seki pe arive zordi, sa plan pou lans sa bann smart cities la. E san ki nou imazinn kestion lindepandans, setadir, kan nou pe koz lindepandans, nou imazinn, par exanp, kontrol teritwar mem, ki enn zafer kle dan kestion lindepandans, me bann proze smart cities, zot konsern kisannla alafin pou deside lor ki nou fer ar later. Savedir, eski later nou pou met plis beton oubien nou fer prodiksion agrikol? Savedir, eski nou lindepandans pa menase avek bann proze smart city? Proze smart city, li konsern osi bann desizion lor ki manier nou deside lor amenazman teritwar, lor tou bann fasilite enn minisipalite, rol bann district council, lor demokrasi mem. Me lindepandans, li konsern osi demokrasi. Alor, nou santi ki li toutafe lozik ki nou, kan ena sa selebrasion lindepandans, nou swazir sa zour la pou get enn form stil devlopman ki reprezant enn menas pou nou lindepandans mem. Sa enn zafer. Deziem zafer, se ki, kone sa proze smart cities la, li, zordi, preske lor tou lagazet, tou pe trouv lartik finn vini lor smart cities, enn zafer ki nou pa ti pe tro tann koze lane dernie mem. Me aster la, preske toulezour, aster ena lartik, yer mem dan L'Express, ena enn nonb dosie lor smart cities. Me seki inportan gard antet, se ki, anfet, Lalians Lepep, kan li vinn o pouvwar an lafin 2014, li pa ti ena enn plan ekonomik koeran, enn program ekonomik. So program, sete pou met deor gouvernman Ramgoolam. Alor, kan ou pena enn program ekonomik, lerla ou swiv azanda lezot dimoun. Savedir ou swiv program lezot dimoun, lezot klas dimoun, lezot kategori dimoun. Seki arive, sa bann proze smart cities la, sa form devlopman la, tablisman, depi bien lontan, li ti ena bann lide ki al dan sa direksion la. Li konsern tou sa laspe spekilasion later ki tablisman depi bien lontan, depi toultan, li fer. Li ena so kapital, se sirtou later, right? Ki manier li valoriz so later. Alor, Lalians Lepep, par labsans enn program ekonomik koeran, zordi, li pe swiv azanda ekonomik ek politik, sirtou tablisman, me osi lezot sekter ekonomik. Alor, kan nou get bann diferan smart cities, li paret kouma enn sel blok, me anfet, kan nou get enn tigit pli andan, nou trouve ena diferan kalite smart cities. Ena diferan lintere ki pe, kouma dir, fors diferan stil smart cities. Nou ena dabor tablisman. Savedir ena enn bon proporsion sa bann smart cities la, zot bann proze tablisman. Kouma ENL, Terra, group Terra, Medine, zot bann tablisman, depi lontan ena so plan. Par exanp, Medine, ena enn plan amenazman teritwar depi pou 2050. Mon Dezir Mon Trezor, ena enn plan irbanis ziska 2065. Gouvernman ena enn program pa mem pou 5 an, li pa ankor imazinn so program. Me sekter prive, li deza inn fini imazinn enn program. Right? Alor, enn bon parti sa bann smart cities la, li bann proze ki tablisman ki pe kontrole. Se li ki pe anvi pous sa bann smart cities la. Alor, pou trouve ena boukou ladan, kouma kot laeropor, ena enn proze smart cities, Omnicane, sa osi se bann group tablisman. Sa enn. Deziem, ena bann lot seksion kapitalis ki anvi smart cities. Zot ena lokazion, smart cities, abe zot ena inpe kapital, zot fer zot ti parant ladan. Par exanp, Santie Plaisance, ki okip dibwa, li osi li interese, li ena enn proze smart cities pou li, konzwintman avek enn group kapitalis depi deor. Alor, ena, kouma Diabou, klan Diabou, li osi li ena enn proze smart cities dan Cap Tamarin, ki li pe prepare. Right? Alor, ena sa bann diferan kapitalis, pa tablisman, zot osi zot interese pou pous smart cities. Sa deziem. Trwaziem, ena bann kapitalis deor. Savedir diferan bann miltinasional, me osi bann group finansie, kouma EI dan Lasinn, Larabi Saoudit. Anfet, tou minis Suzanne finn ale Larabi Saoudit, pe sey mont enn montaz finansie pou finans proze Heritage City. E ena Microsoft ek Airbus, bann gro konpagni miltinasional ki dan teknolozi, zot osi zot anvi rant dan bann proze smart cities. Alor nou gagn tablisman, kapitalis isi, kapitalis deor osi, bann gro biznesmenn ki ena kas, ki anvi, zot osi pe pouse pou sa bann smart cities la. Katriem smart cities, kalite, se gouvernman. Alor, li osi, li dir, li rant dan smart cities, enn kou la. Alor, li dir, be, ena enn proze Heritage City, ki sirtou minis Badin pe promouvwar. Zot pou bouz parlman, bann minister, e depi Port-Louis ver, ris isi dan Ebene. Right? Alor, gouvernman osi inn rant dan sa bann proze Smart City la, e Island Smart City, enn proze gouvernman ki dat depi bien, bien lontan, me li isi, li form parti sa lalis bann diferan tip Smart Cities. Alor, kan nou get Smart Cities, ben, li apel Smart Cities, setadir bann lavil intelizan. Right? Bann lavil la pou pans pou ou. Li fini panse tou seki kapav fer, ou pena nanye pou fer ou. Setadir, li ena pou organiz tou pou ou. Right? Li intelizan. Me ena enn asonpsion ladan ki vinn dan problematik, se ki, setadir, kan ou dir Smart Cities, savedir bann lavil intelizan, savedir ena bann lavil kouyon osi. Right? Alor, kifer ou bizin dir ena Smart City? Savedir ena lezot ki zot, lezot pa konn devlopman, zot pa ena bann fasilite kouma bann Smart City. Alor, ena enn laspe, kouma dir, teknolozik ki vwal bann Smart City. Pou fer ou krwar kan ou ena Smart City, ou gagn ta fasilite, teknolozi, tou bann devlopman ki fer dan teknolozi, e ou nek get lor smartphone, ou kapav kone ki parking lib tel plas, ki restoran lib, kouma pou sorti tel plas dan Moris pou bouze, tou pou fini prepare pou ou. Right? Donk sa, se laspe, kouma dir, inpe trik ladan. Right? Me seki kasiet deryer sa, se ki an gro parti li konsern kontrol later, spekilasion later. Kisannla pou servi bann later ki nou ena e ki pou fer ar bann later. Se sa ki ou pa tro trouve, ou zis bann laspe inpe.